Tozo kumisa na pokwa na lelo Okola ye azali te pe akozalaka te. Azande ye mokolo lelo lobi pe libela na libela. Nani akokani na nzambe na biso? Nani azali lokola nzambe na biso? Azali te. Azali te. Soki batangi bakombo kombo oyo eleki ya Yesu ezalite na likolo sela moko awanasi Alléluia mokote kokani nayo Alléluia na hankuya na kemo yozazampe Gofadina kitinayo yabokozi papakatuku mibalena mine Yesu mo santo tokumba Frère Placide azotombola mongongo azobondela pe azotika motei pe lisanga na maboko na Nzambe. Devant toi Seigneur, toi qui es celui qui est grand, celui qui est incomparable, nous voici cet après-midi rangés et venus devant toi pour nous prosterner. Seigneur, nous voulons écouter ta parole. Nous voulons, Seigneur, que tu puisses parler à chacun. Que la réponse que nous avons tant entendue, Seigneur, passe à travers ce message de ce soir. Nous voulons laisser d'entre tes mains celui que tu t'es choisi comme instrument d'or, afin qu'il nous transmette, Seigneur, l'ainsi dit l'Éternel. Nous voulons, Seigneur, que cette parole que nous avons tant entendue soit bel et bien pour nous une réponse et une solution à un problème. Seigneur Dieu, disponibilise également notre cœur afin qu'elle soit une terre favorable où tu vas apporter la sémence afin que ton Église soit édifiée. Nous t'avons prié ainsi par Jésus-Christ notre Seigneur qui vit avec toi dans le thème du Saint-Esprit, maintenant et pour le siècle des siècles. Amen. Amen. Tubeteli sur maboko peto vandi alimemia na bisika na biso peto zali ko invité mosali na Nzambe pasteur Daniel tangwa telemi tobeteli Yesu Kristo maboko akosunga na mama fura. Tunawasalimu katika jina la Yesu. Nasema tunawasalimu tena katika jina la Yesu. Wangapi wanaamini kwamba wanaishi kwa neema ya Mungu? Boni banzimie te bako bika na ngolu na Nzambe. Weka basi makofi ya shangwe na vigelegele. Maboko na esengo nyonso pona ngolu ozwa oyamba utamobikisi. Kama unaamini Bwana amekupa neema, weka tena makofi zaidi ya pale. Soki ontimie te Nzambe asali ngolu betele maboko lisusu maboko pona ye. Amen. Amen. Chukua Biblia yako. Okozwa Biblia nayo.
Chukua Biblia yako tuende mara moja kusoma neno la Mungu. Zwa Biblia na yo totanga mbala moko liloba na Nzambe. Nafikiri mkanisa ya Sepak mtu hawezi kosa Biblia. Na banzi na 8e Sepak mtu moko te akozanga Biblia. Tunaenda katika kitabu cha Habakuki. Tozui mokandana Habakuk. Sura 2 mstari wa kwanza hadi 3. Mokapo ya mibali obanzi na molongo ya yambo kino misato. Habakuk 2, 1 à 3. Wangapi wamepata? Boni basi bazui Habakuk. Twende pamoja tunasoma katika jina la Yesu. Tosali yango na kombo na Yesu elongo. Habakuki sura 2 mstari wa kwanza hadi 3. Tunaenda para moja. Habakuk 2, 1 à 3. Lisanga tozotanga. Mimi nasoma Kifaransa. J'étais à mon poste. Nazalaki na esika na ngai. Et je me tenais sur la tour. Nazalaki na ndako ya likolo. Je veillais Nazalaki kosenzela. pour voir ce que l'Éternel me dirait Pona kotsala nini yawe ya koloba na ngai. et ce que je répliquerai après ma plainte. Pe nini na kozongisa sima ya kolela na ngai. L'Éternel m'adressa la parole et dit, Yawe alobi na ngai boye. écris la prophétie, Koma lisakoli. grave-la sur des tables, Yo koma yango nde na bitando. en fait qu'on la lise couramment, Poete batanga yango mbala na mbala. car Poete c'est une prophétie ezali lisakoli oyo. dont le temps est déjà fixé. Bantango na yango esi etiami. Elle marche vers son terme Ezotambola kokende na bokokisami et nango. elle ne mentira pas. Yango ekokosa te. Si elle tarde, Soki eumeli attends-la, zela yango. car elle s'accomplira, Poete yango ekokokisama. elle s'accomplira certainement. Ekokokisama solo. Unaweza weka makofi ya shangwe na vigelegele. Okobeta lisusu maboko makasi na milolo na milolo. Écris la prophétie, Koma lisakoli. grave la prophétie sur les pierres, Tie yango kutu na bitando na mabanga. car elle s'accomplira certainement. Poete yango ekokokisama Et solo. même si la prophétie tarde, Atako lisakoli ekoki koumela. attends, Zela. sois patient, Kanga motema. sois courageux, Yikampiko. elle s'accomplira certainement. Ekokokisama solo. Amen. Amen. Tutasoma ingine andiko. Toko tanga likomi mosusu. Genèse Ebandeli. chapitre 37. Mokapo tukumisatu na sambo. Genèse chapitre 37. Ebandeli tukumisatu na sambo. Nous allons au 5e verset. Tozui molongo mwa mitano. Genèse chapitre 37 verset 5. Ebandeli tukumisatu na sambo. Ozui molongo mwa mitano. Jusqu'au 8e verset. Toko koma kino na molongo ya mwambe. Joseph eut un songe Yosefu azui ndoto. et il les raconta à ses frères Ayebisi na bandeko na ye. qui les haïrent encore davantage. O bayini ye lisusu koleka. Il leur dit, Amba alobi na bango. écoutez donc ce songe que j'ai eu. Boyoka nini yango na loti lisusu. Nous étions alliés des gerbes au milieu des champs. Tozalaki na kati na bilanga tozokanga maboke. Et voici, Tala ma gerbe s'éleva liboke na nga etelemaki. et s'étend debout. Pe yango etelemi penza Et vos likolo. gerbes l'entourèrent et se prosternèrent devant eux. Maboke na bino ezingi oyanga pe ezogumbama liboso ya liboke na ngai. Ses frères lui dirent, Nde bandeko na ye balobi na ye. est-ce que tu régneras sur nous? Olingi koloba yo kodondwa likolo na biso. Est-ce que tu nous gouverneras? Yo okokamba biso. Et ils les haïrent encore davantage Na boye bayini ye lisusu à koleka. cause de ces songes Pona ndoto wana et à cause de ces paroles. pe pona maloba na ye. Amen. Amen. Ni
wakati tunataka sikia neno la Mungu, eleko oyo tolingi koyoka liloba na Nzambe, na kuomba tu unipe masikio, nakope senga na yo opesa ngai obe matoi, na kuomba unipe attention yako. nakosenga na yo opesa ngai bokebi bwa yo. Maria angekuwaka kisiwi hangepataka mimba ya Yesu. Soki Malia azalaka oyo ayokaka te matoi na ye ya kokufa, alingaki akumba zemi na Yesu te. Est-ce que quelqu'un me comprend? Moto moko asosoli ngai, Mimba ya Maria ilipitia masikio. zemi ya Malia ekotela na litoi. Kwa sababu mimba ya kuzala mwanadamu nayo ilipitia masikio. Poete zemi pe ya kobota moto elekela na litoi. Ina maana neno njo muzazi mwenye anaingia masikio na anazala. Elingi koloba liloba yende moboti akotelaka na litoi po abota. Mtu mwenye apendake parole Oyo alingaka liloba te. ya kwanza Yambo anapaswa kuwa ni mupagani. esengeli azala mopagano. Ya pili Mibale iko na mapepo. azana mipepe mabe. Kila mtu ambaye ameokoka Moto nyonso abongwani anakwaka abongoli iko kunyumba neko na wasa azalaka na ndako kasi azokanisa. a 18h juste Na 18h juste mwalimu anapaswa simama, molakisi na eklesi akotelema. kwa sababu neno njo ilimuzala. Po ete liloba nde ebotaki ye. Sijue kama kuna mtu anaweza Nayebi sema te amen. soki eza na mutu moko akoloba amene. Nilianza teme yenye nasema Na bandaki mama likambo oyo eza na mutu oyo, heri mwisho kuliko mwanzo. malamu suka na likambo koleka ebandeli nango. Heri mwisho kuliko mwanzo. Malamu suka na likambo koleka Na ebandeli. mardi kuna vitu nilisema nikaishia kuya 4, nikasema ndapana ingine 3. Mokolo mwa mibale ezali na makambo na lobaki kolanda na yango. Sasa nilirudia kunyumba, tango nazongaki na ndako, nikasikia sauti ya Bwana ndani yangu inasema, mongongo na nkolo akoloba na ngai, ongea na batoto ya Sepak Bandal, loba na bana na Sepak ya Bandal, ongea na kila mtu mwenye iko nafata, yo solola na mutu nyonso azolanda, mwambie apiganie mwisho kuliko mwanzo. loba na ye abundela suka ekoleka Na ebandeli. njo maana nataka nikwambie, yango na nalingi koloba na pigana yo, kufika mwisho, bunda okoma na suka, hapana pigana kobunda te kumwanzo. na ebandeli. Acha nikupe mfano ya kwanza. Sika na peso ndakisa liboso. Mutumbu mulikuwa batoto 2. Na libumu moko bana mibale bazalaki. Bote balikuwa napigana bakuye kudunia. Bango nyonso bazobunda babima na mokili. Wa kwanza anataka toka, Oyo yambo alingia bima. wa pili anamkamata mkono, Oyo ya mibale abendi ye. anamkamata kwa mguu, Abendi ye na lokolo. kwa sababu walikuwa mapacha. Pwete bazalaki mapasa. Pale kulikuwa Esau na Yakobo. Wana Esau pe Jacob. Unabii ilisema hivi, Lisankoli elobaki boye. mdogo atakuwa mkubwa zaidi, atakuwa na nguvu zaidi ya mkubwa. Leki akokonza yaya. Ina maana Elingi koloba. mwenye atafika wa kwanza Oyo akobima ya yambo. njo mwenye atakuwaka mdogo. Ye akozalaka na moke. Saa yenye biko mtumbu Tango bazana kati ya libumu. wa kwanza Oyo yambo akapenda atoki, alingia bima me akaelewa, aeko sosola akaelewa asosoli nikitoka mbele soki na bimi mtu aliboso maana yake elingi koloba mimi nakuwa kidogo. ngai nakokita Bienye ndafanya oyo nakosala ndaacha huyu apite mbele yangu, tika nalekisa yale kaliboso mimi nikikuya nyuma soki na ye sima mimi nakuwa mkubwa yake. nakokoma mokonzi na ye. Eske mtu ananisikia? Bozoyoka ngai Bakapigana mutumbu, babunda na kati ya libumu. ule mwalikuwa nakamata mwenzake mguu, Oyo akangaki lokolo ya moninga akakumbuka unabii, akanisi lisakoli akasema vita ya mutumbu mimi naiacha, tala bitumba kati ya libumu na tiki na nga napiganiaka kudunia. ngai Oh la la. bitumba na nga libanda ta mutokonya Akaacha Esau akapita mbele, atiki Esau aleki liboso yeye akakuya nyuma. aye sima. Kumbe unabii nasema yeye ndio atakuwa mkubwa. Soka nde lisakoli elobi ete yende akozala mokonzi ya Kuna vitu yenye kona kuvunja moyo leo, tala lelo eza na makambo ezolembiso ye kuna vitu unalilia leo ezali na biloko ozolelela sababu biko mikono ya fulani. uwete songolo asimbi Acha yango nikwambie hivi, sika na ebiso boye biko mu mikono yake, esimbami na na mwenye ye alimupatia kasi oyo apesaki ye ayakufa, nano akufi te angali mzima, aza nanu na na bongo wewe anaweza yo kukupatia. mpe akopesa Acha yo wakwenda mbele aende, tika oyo alingi kokea liboso na akende wewe na turu ye yako itafika. yo mpe ngai
kala na yo mwenye alienda mu avion oyo matina pepo anaenda Dubai, yake erreur mo Dubai alifanya, mbeba moko asali hakuchoma avion azikisa pepo na kaacha kiti alikuwa anaikalia. atikipe kitu ya vandela Kesho na wewe lopi yope unaweza ikala kwa ile oko ile kiti. vandela kitu wana Nani anaamini anipe amen? nani akoloba amene Kuna vitu tunapigania talezana biloko to kwa sababu obundela tungali mwanzo, pwete tozana nuna ebandeli japo mwanzo nzongo kande na ebandeli giza na utupu. wana obele molili pe libungutulu. Kuna kitu yenye takusaidia sana ambapo Bwana amenipatia leo. Ezana eloko oyo ekosunga yo penza okolo apesinga lelo. Kama mtu anaanza Soki moto abandi maneno ya watu maloba na bato inakuwaka hata enda fasi. ezalaka nango okende sika te. Kama mtu anaanza Soki moto azana ebandeli maneno ya watu maloba na bato wanasemaka balobaka na bango hata enda fasi, bomoni akende sika te. lakini Kasi maneno ya Mungu maloba na Nzambe inasemaka hivi, elobaka boye niko pamoja na wewe. naza elongo na yo. Amen. Nani anaweza nipa amen? Nani akokoloba amen? Hakuna vyenye utaanzaka Ezana eloko oyo kobandaka watu te wakose kuvunja moyo, batu bazanga na kolembisa kila yo. kitu yenye unaona inaanza na vita, Eloko nyonso omoni ebandi na elewa kwamba iko bitumba na grandeur mulimwengu wa roho. sosola ete na mokili ya molimo eza Hakuna mtu monene. mkubwa alizaliwa vita ikose. Eza na mutu munene moko te abotamaka bitumba ezanga. Mfano ya kwanza, Ndakisa liboso wakati Moise anazaliwa tango Mose abotami bakaanza uwa watoto babandi koboma bana juu gra anazaliwa. pwete moto monene Sa moko yenye Yesu abotami anazaliwa, tango Yesu abotami wanaanza uwa watoto. babandi koboma bana. Pourquoi? Pona nini Ile guerre, ile vita yenye balianza bitumbo babandaki ilikuwa na annonce grandeur ya mwenye alizaliwa. ezalaki kosakola monene ya moyo Kila projet unaanza na vita, kala mabongisi nyonso elewa bandi na kama itaenda bitumba mbali. sosola ete ezokende uende nayo na mosika force. kende nango na makasi. Mimi napendaka Mungu. Ngana linga Mungu Nzambe apende tembea na bilema. Nzambe alingaka Mungu kotambola na anatembea na bakakata banataka tembea. alingaka kotambola na bo balingi Awalipa amena ya bien. nano pesi amene Au te yanipa amena ya bien. nano pesi amene Mungu te anachunga Nzambe aozela ufanye pa ya kwanza. ochetambe ya Naye yambo atie byake. yapeo acheo ya Ndio ye maana yango wana aliacha batu wanaenea, atika bao bakoka akakamata benye baenea azwi baoyo bakoka te kusudi ajiglorifie. po eti atelisake mbola ye Apatie batu chakula. apesa batu bilei Alitumia bakoma baine. asaleli bibosono mine yo baza na Kesio mamba. yangu iko hivi, Motuna na ngai kwa yango nini yo hakutumia bebiko na nguvu? mpona nini asaleli Kwa bato na sababu makasi aliona batu te? ya nguvu amonaki bato ya watajipiga makasi kifua, babetaka tolo wanasema ni force yetu. balobi makasi na Ndio biso maana yango wana kila mtu moto nyonso mwenye anajipiga kifua azobeta tolo anasema wende hawezi enda fasi na haiko. akoki kokende esika te mpe aza te Wanasema hawezi enda fasi bila yeye. bazoloba oyo baoke esika te soki ye aza Mungu te atamuelimine kusudi uende mbali. Mungu ajipige tala kifua, nzambe aseme akotia ye ameenda juu ya. pembeni po okende liboso abeta tolo te oyo akomi kuna mpo na Weka nga mkono, sema mimi naenda na Yesu. tombola loboko loba nazokende na Yesu Weka mkono juu, sema naenda na Yesu. tombola loboko loba No, nazokende au na yasema bie, Yesu sema niko tu na Yesu. loba nakangami na Yesu Na nasingami Yesu ye nasema vile, kaka ndenge olobi niko na bonne nouvelle. naza na sango malamu J'ai une bonne nouvelle pour naza toi. na sango malamu mpo na J'ai une bonne yo nouvelle pour naza toi. na sango malamu Tu mpo na as un yo projet, oza tu mabongisi as un projet mabongisi et Dieu est ton architecte. nzambe nde Il mosali avait déjà fait le plan de ta vie. asi atie Il manaka ya avait déjà bomoi na fait le yo plan de ton foyer. asi asali manaka ya Je libala déclare na et yo je décrète. natatoli mpe À partir nasakoli d'aujourd'hui, banda lelo ceux-là qui sont partis, bao ceux-là bakendaki qui t'ont abandonné, bao ils basundolaki vont yo te voir avancer. o Ils vont te bakopusa voir yo réussir. bakomona ndenge Je le déclare au nom okolonga de Jésus. natatoli yango na Tu kombo na vas Yesu avancer. okokende Tu liboso vas réussir. okolonga Crois en celui qui t'a appelé. ndimela oyo abengaki yo Personne ne te croira au début.
mokote akondimelo na ebandeli hakuna mtu atakupigia mikono kumwanzo, na ebandeli mokote obetelo maboko na ukishindwa peso ko kakemi watasema situliambiaka, bako bandolo ba eto ebisa ebino take esikete, na ukiweza soki pe olongi watasema mfamilia yetu uli wa bako ba oyo alibota na biso ule ni wa musepaki, wana ya sepaki na ule tulikuwa biso naomba naye. to bando sala na intercession Ndio ensemble maana yango wana Échec haikuwake na baba, bokakemi ezalaka na tata te. l'échec n'a pas de père. azalaka na tata te. Mtoto mwanatoka wa mwisho munyumba ku masomo, mwana oyo abimaka ya suka lesheki na ndako, baba anasema ule ni kwa akili ya bayomba hii, wana auti na banoko na bango, akili ya bayomba wana mayele ya banoko, me mwenye anawezaka kasi oyo alonga kazwaka. Petu ulinifanana, mwana okokani na tata na yo moko, ulinifanana tala omoni nga nazalaka kaka bongo le premier masomo mie ngai na etelo nilikuwa na corriger bali na bandako pesa ba correction pa milakisi. hakuna baba mwenye anaitika kama alikuwa anashindwa kwa masomo hai, tata moko te nzima ete banda ozwa ba zero na class, kwa sababu échec haina baba. poete sheke ezala na tata Dunia te. itakupigia kifua tala mokili kama obetelo ulifika tolo kumwisho. soko komi na suka Garde l'énergie, na mpiko, le chemin est encore long. nzela ezali naino molai, Garde l'énergie. batela mpiko. Benye banajua mchezo ya mpira, baoyo bayebi oyo lisano na ndembo, problema iko kuyaza mbele, likambo eza kokotisa mokele lakini te, problema ni kufika kumwisho. likambo koma na 90e minute Muti miniti ya mwisho banaweza kuyaza tatu na na banakuganya. miniti kaka zomi ya suka wana mokele koko tata misatu Ndio maana kamata na nguvu yako. yangwana na makasi no simba Bukristu yako, o ezali bokristo na Kamata yo na yo nguvu. simbango na makasi, nasema Bukristu yako, nalobi bokristo na Kamata yo na yo nguvu. simbango na makasi. taji O motole motole hautaipatia hapa. okozwila ngo awa te Taji o. ni mwenye ataweza motole eza pona molongi apasule mawingu, apasola lola aingie mbinguni, akota na lola ndio mwatapata taji. ye wana akolatisama motole. Haitakuwa question ya bapasteri, eza likambo ya bapasta te, haitakuwa problème ya baprofeti. likambo ya basakoli Oh, moi te. j'avais prophétisé. nasakolaki ngai Non, yo non. te, C'est une question eza de likambo vaincre le monde, kolonga de mokili, combattre à côté de Jésus kobunda pembeni na et yesu, vaincre ce combat de chaque jour. mpe kolonga bitumba mokolo na Ce mokolo que j'aime, oyo nga nous nalingaka. ne combattons pas pour avoir la victoire. tokobundaka te Oh po là tozwa là, elonga, nous ne combattons pas pour avoir la victoire. tobundaka te po tozwa Mais nous elonga, combattons dans la victoire de Jésus. tozobunda kati na La elonga victoire na qu'il nous yesu. a donnée o elonga en apesa biso écrasant la tête du na serpent. kotetaka moto na Oh là nyoka. là. Eh, Gusa mwenye yuko pembeni yako, tala simbo aza pembeni na mwambie yo, hauko wewe peke. loba na yo oza yo moko Mwambie te, bien hauko wewe peke. yebisa yo oza yo moko Msalimie te. corona ishaisha, mwambie hauko wewe peke. korona esila, Mwambie simba ye loba na yo oza yo moko te. Mwambie kuna mtu yuko karibu yako pale. tala loba na ye eza na mutu moko aza pembeni no Kama wana. amuone, mwambie kuna mtu yuko pale. soki ozomona ete moto moko aza pembeni na Na kama yo, unaamini Yesu uko pembeni yako, mwambie ikala bien. soki ondimeli ete yesu aza pembeni na yo, loba na evanda bien, Hayakuachaka hata siku moja. akotikaka biso ata Oh là là, mokolo moko hayakuacha te, hata seconde moja. nanu mpe atikali yo Iko ata pamoja miniti na wewe moko mpaka te, mwisho ya safari. aza na yo kino suka Balozi mobembo. watasimama na hata kuwezaka. tala bandoki baotelema Uchawi balongo te, utasimama na hata kuwezaka. ondoki ekotelema Na elongo mimi te, deklare juu na yako. tatoli likolo na yo, Ukitoka hapa, soko bimi uende awa na macho ya moto ya kuchoma balozi ya ende kartea. na miso ebimisa moto etumba bandoki nyonso pembeni na yo. Je ne suis pas seul. tala nazanga moko te, J'ai Jésus à mes côtés. naza na yesu pembeni na nga. Vous pouvez m'abandonner, okosundola nga mais si je suis attaché à mon soki Créateur, nakangami na mokeli wa nga, vous finirez par revenir vous prosterner devant moi. suka bokoya bokogumbama liboso na Le nga. Dieu que nous servons est juste et droit. nzambe oyo tozosalela aza alima mpe sembo, Il est incorruptible. ye azwaka kanyaka te, Il est inchangeable. ye abongwanaka Il te, est incontournable. ye okobaluka
luka Personne ye ne peut corrompre Jésus. te moko te kopesa Et kanyaki je epa na suis en train Yesu de te dire, mpe nazoloba na yo il est là ce soir. awa pokwa lelo Voilà, aza il awa est là ce soir. pokwa oyo azali Il est awa là ce soir. pokwa oyo azali Je awa vois Jésus à tes côtés. nazomona Yesu Je vois pembeni na Jésus yo avec un bout de papier. nazomona Il Yesu commence pembeni à na traiter yo ton dossier. abandi koskata Ceux-là likambo qui ont na yo refusé que tu ne travailleras bao jamais. baboyi Je ete vois kosalaka Jésus à te tes côtés. namoni Yesu En pembeni na train yo de signer. azotia Oh mikoloto là là, quelqu'un me donne un amen. Kama ungali kumwanzo wabata kuitikaka. tala soki oza nano na ebandeli bakondimaka yo te Mais ça bataona resultat bo peke batapiga magoti. ntango bakomona mbuma bango moko bakofukama Unaweza nifikishie ile ujumbe kwa jirani mwambie pigana tu. okokomisa sango epa mojalani loba na ebunda kaka Mnajua boyebi Mungu nzambe senya na panaka unabii ntango apesaka lisakoli na anaitimiza deja. mpe asi akokisi yango Nani anaweza niongeza amen hapo zaidi ya nani akomatisa amene emata neti ya mama diakonese avant Mungu akupe unabii. yambo nzambe apesa o lisakoli Anakuwaka alishapanga kisi unabii tatimilika. asi alengeli ndenge nini yango ekokokisama Lakini anakutia mu examen sika wakotisi yo na mutiani étape par étape. eteni esima na eteni Mbele Mungu akuumbe. yambo nzambe akela yo Alikuwa kashajua kama fulani atazaliwa fasi fulani. asi ayebaki ete songolo akobotamaka esika songolo Ukiangalia ba mingi benye biko hapo. soki otali ebele oyo bazao Balizaliwa ku village. babotama na mboka Kwa sababu village po ete baya ni mboka maternité yenye Mungu anaenda kamatia mo barua. ezali maternité wapi nzambe akowambula mikonzi Je ne me comprends pas. namoni ososola ngai te Village mboka ni maternité eza yenye Mungu maternité anaenda kamatia mo barua. nzambe akendaka kuna zwili kuna David ni bakonzi villageois. david aza villageois Acha na nikwambie. tika naloba na lisusu Yesu na alizaliwa ku village. yesu mpe villageois Acha tena nikwambie. tika naloba nayo lisusu Tunda yenye Yesu alienda nayo Yerusalemu alikamata ku village. oyo yesu azokendaka nango na jérusalem azwaka na village Village. po mona yo Ni village maternité eza yenye Mungu maternité anakamatiaka mo barua. nzambe azwaka kuna bakonzi Usiangalie kwa ulizaliwa. tala kotala tie wapi obotamaki Hata kama ulizaliwa Luntukulu. ata obotamaka na lutukulu Usha kwa Kinshasa. osiokomi kinti Na ukiangalia kisi ulikuyaka. soki obendi bilili ndenge oyelaki Kwa wengine balikuyana makampala. mosusu ayaka na mabiata Lobaka makampala. mabiata Bato nyonso bazaa bayebi yango. na banzi batu bote banakuwa pa banajua ayo mabiata Kuna mtu mwenye hapa anavala viatu apende sandali haiko juu anachukia sandali. mosusu okomona alati mpenza mokoto eza tete ayili sandali Anayoko makuchi elibaki yako. ayebi wapi manzaka etikalaki na maya Ah. J'aime Jésus. nalingaka Quand il yesu veut élever, soki alingi kotombola il ne regarde pas votre grade, akotala bapete no te ni le niveau d'études, to mpe bakelasi otanga ni votre famille. akotala libota na bino te Il regarde akotalaka ton cœur. motema S'il trouve seulement l'humilité, soki amoni kaka il te lève bosokende facilement. akotombolo na Parce pete qu'il dit, po ete alobi notre Dieu nzambe wa biso rabaisse ye akitisaka les ingrats baoyo bazangi kozongisa élève. matondo et atombolaka élève, atombolaka et élève. atombolaka Il élève quoi? atombolaka Il bana élève qui? atombolaka Il nini élève les gens qui sont humbles. baoyo C'est basokembi pourquoi la Bible dit, yango wana biblia elobi du fumier, na putulu il relève les gens. akotombolaka Pour le faire asseoir mobola avec les grands. avandisi ye na Est-ce bato que quelqu'un peut me minene donner un amen? okoloba mene Si je peux exagérer, soki Mungu nalekisana akuliake kumeza, tala nzambe aliaka na mesa te anakulia kuyalala. aliaka na fulu Oh la la, nasikia naongea. bilokota Mungu akuliake kumeza, ozoyokanga te nzambe aliaka na mesa te anakulia kuyalala. aliaka na fulu Kwa sababu po ete 1 Corinthiens chapitre 1 bakolinto ya yambo moko po ya Verset yambo 26. tuku mibale na motoba inasema hivi, elobi boye la folie de Dieu, liboma na nzambe la folie liboma de Dieu ya nzambe dépasse
eleki la folie des hommes, la sagesse des hommes. buanya na bato Donc, na yango pour que Dieu mange, po ete nzambe il ya part aux poubelles. akenda na Il fulu prend quelqu'un là-bas akozwa mutu et le kuna fait asseoir sur la table. afandisi ye na Mimi mesa nataongea kitu gani? tika naloba nini awa Mungu nzambe kama nataka confondre ba grand, soki alingia bulunganisa bato minene munajua mu madhaifu. akozwa mutu moko oyo oyebi Anakamata mwenye bolembu amuwazi ata. oyo boukanisa ta te Anamueleve. atombolaka Niko ye naona dada mama mwenye atafanya sepake julikane juu ya mariage yake. nazomona ndeko mwasi moko akotika sekepake ekende sango Mimi mpo na nasema libala vitaingia mujamaa yako. tala na oloba oyo ekokota na Aliingia libota kama juu yako vitaingia. nano ekota te kasi Mimi mpo na yo nasema vitaingia kwa ekokota jina la Yesu. ekokota na Weka kombo na amena zaidi ya yesu pale amen kama amen unaamini. amen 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 Mungu nzambe mbele afike ku omega yambo akoma na kiomega anafanyaka hivi. asalaka boye Anakuonesha hayo muufunuo alakisi yango kati na revelation lakini anafutika parcours. nsima abombi nzela ya kotambola Nisaidie ambie mwenye ko pembeni yako, Mungu alikufuchika njia. tala asunga ngai yebisa mutu aza pembeni na yo nzambe abombi yo nzela ya oleka Mungu anakuoneshaka omega yako. nzambe azolakisa yo omega na yo Anakufuchika njia utapitia amo juu ufike pale. kasi abombi yo nzela okolekela mpo okoma na omega Ninahitaji ba jeune garçon mbili basimama. nalingi bilenge mibale mibale kopusana na lombangu pusana Kama uko jeune siku. tala soki oza nanu mobange osi okomi mobange kopusana te Okay. Simama hapa. telema boye Na wewe simama hapa. yo pe telema bongo Mugeukiane. botalana Yeye njo alpha ye azali alpha na yeye njo omega. ye omega Vous voyez? bozomona eh? Wendo sogee kule. pusana ntina suka boye Okay. Geuka huko. Tala Sogea kabo. kule. pusana pe Simama pale. telema wana Unaona hii trajet yenye kwa bomoni etando oyo ekaboli bango nzela Mungu anaweza tosha alpha pale. nzambe akolongola alpha wana Anamurevele omega. alakisi ye omega Anamwambia hivi. alobi na ye boye We joseph bandugu yako bandeko na yo batakupigiaka magoti. bakogumbamaka liboso na yo Meju ufike kwa batakupigia magoti. kasi mpo okoma mokolo bakofukamela yo Hata kuonesha siku batakuuzisha. akolakisa yo mokolo boteko te Hata kuonesha prison. akolakisa yo boloko Hata te kuonesha nyumba ya Potifa. akolakisa yo ndako ya potifar te Anakufuchika hivi vyote. akobomba yo nyonso Role wana yako mosala na ni yo kuruka kila jaribu yenye unakutana munjia ili kwa kufikia omega. opumbwe ebaka nyonso na nzela mpo Nani tokoma anaweza na lipa amen omega kama iko hapa? nani aganga amende Omega omega utakutana ma-difficulté. okuta pasi Kuko fasi utakuta kibambazi. okuta etutu esika Unasema mosusu hakuna wa kufuka. balobi mutu akoleka zati Unaangalia mbele yako. otali liboso Hakuna njia. nzela eza te Bayomba banoko bote bashakufa. bakufa Tate akweteni. koko azala esu te Papa na anakufa. papa mpe akei Ya masomo bineshia pale. klase ekatani Siku moja unaingia mkanisa. mokolo moko oyo wana na eglize Unaimba. obandi oyemba Mtu anaanza kulipia masomo. moto moko abandi ofutela Anafanya klase mwaka moja. mobu moko Na anakufa. ye mpe akei Unaanza jiuliza obandi omituna masomo ineshia pale. ekatani lisusu kelasi Après nsima Mungu anakia kueleve bila masomo. nzambe atomboli yo klasi kutu papie te Est-ce que mtu anaweza nipa amen? okopesa ngai amen okopesa ngai amen Kuna fasi Mungu ye peke. eza na bisika nzambe ye moko Nasema hivi. nalobi boye Kuna fasi eza na bisika Mungu ye peke. nzambe ye moko Atafunga njia. aokanga nzela Munisamee nishuke. bolimbisa ngai na Nibapatie kita mfano. napesa bino ndakisa Kaka kuya. ndeko yaka yaka Kuya. Papa mkuye nyiba ini. papa bino mpe misatu wana bopusana Mungu atafunga njia ye peke. nzambe ye moko aokanga nzela Mugeukie kule. baluka kuna Musimame hapa papa. bino Musimame. nyonso botelema wana Mukamatane mikono sa kibambazi. bosimba na maboko neti efelo Mukamatane etutu mikono sa mir kibambazi. neti mir Est-ce que mko mnaona? bozomona Kamata bien. simba ye mpenza bie Munafunga bokangana njia. bokangi nzela Njia moja yenye ule bwana iko nayo.
Zela moko ndeko alpha zana Ni ngo. hapa jo afike kwa omega. Kaka au hapo koma epana omega. Hakuna njia nyingine. Zela mususu ezati. Yeye macho yake Ye miso na ye. iko naona hiki bambazi. Ezomona miro yo kaka. Me Mungu yeye Kasi nzambe. haone hiki bambazi. Azomona mur te. Angalia. Tala. Nyie wote wenye mko kule. Bino nyonso boza Mungu kuna. mnasema Bozoloba. hatavuka pale. Aolekana te. Na baadui banaanza. Banguna pe babandi. Tutakaona. Tokomona ye. Kanajipiga kifua. Abeta to. Oka naombaka. Asambelaka. Oka nafungaka. Oakilaka. Maraba lwake. Maloyo ya ye. Lunaisha. Esili. Kumbe Sokande. abajue Bayebite. kama njia za Mungu Eti banzela na na njia za nzambe. wanadamu Pe banzela na bato. hazikuwake sawa. Ekeseni. Oh la la. Eh. Njia za Mungu Banzela na na nzambe. njia za Pe wanadamu banzela na bato. hazikuwake sawa. Yango ekeseni. Angalia Mungu kisa anafanyaka. Sikatala ndenge nzamba salaka. Aba banabakia hapo. Bango batikali mur. Bako concentré. Bazotalaka. Me yeye Kasi ye. Mungu anamkamata. Nzamba azwi ye. Anabadistraire. Abakotisi bango Anasema kiziba. hivi. Pe alobi boye. Pita hapa. Leka boye. Pita hapa. Yo leka boye. Pita hapa. Leka boye. Paka uende ku omega. Kino koma na Kumatia omega. omega wako. Azwa omega na yo. Sana fika ku omega. Tango akomi na Watu omega. yote banaanza shangala. Batu nyonso baokama. Alipita aye. Aleki wapi? Kama ni balozi. Soki bandoki. Watashangala balikuwa nakutia mchupa. Bakamwi otilaki na mulangi na Balikuwa bango. natia mchupa. Ozaki na mulangi na Na bango. banashangala. Bakamwe. Chupa ikupasuka. Mulangi pasuki te. Mewe hauko tena. Kasi yo ozali susu te. Banajiuliza. Baba ndio Hii mituna. ni fenomene gani? Esalemi ndenge Wanasema ule nini? mtu ni mulozi. Bakoloba ya Ule mtu ni ndoki. mulozi. Azandoki. Ndiyo. Yiyo. Niko mulozi. Kanancho. Mulozi yangu. Kindoki nanga. Ndiyo superior kushinda mulozi ya Eleki dunia. oyo ya bino Mwende sasa vita yenyu nashindwa. Tala. Amepita. Balongi bino bitumba na bino esimbi Weka te. makofi ya shangwe na vigelegele kwa ajili Beta yake. maboko makasi na milolo. Mungu Nzambe. hata kurevele Akolaki so te. njia yenye utapita ndani. Zela wapi okoleka. Jamais. Te. Wewe sasa Sikawa yo. kazi yako Mosala na ni yo. kuangalia kwa na kutosha. Kotala kaka kabipa ya longola Soko kiyo. naangalia parcours wewe naye. Tango zotala kaka mobembo na ye. Unasema dekanio la Kinshasa. Obikanyola Kinshasa. Mwenye alinifikisha hapa Oya komisingawa. iko na uwezo Azana ya makoki. kunitia mwavion mpaka Canada. Ya kotianga na pepo kino Est-ce que mtu Canada. anaweza nipa amen? Neboko pesa nga men. Mwenye alikupa wale watoto Oya pesio ba. atakamata charge yabo. Akokumba bango. Mwachie, mwachie, mwachie. Akobokola bango. Sundolela e bango. Choma na magharibi ya leo. Yango na pokwa lelo. Hapa ni traité 3 points. Yambo nalobela matono misato Nataka etikala nikwambie ki. hivi. Na lingina loba nobo ye. Safari ya kwenda mbinguni. Na mobembo elola. Usisahau hivi natakwambia. Kobosa na tema nengalinga loba na yo. Heshimia meza ya Bwana. Tala memia elambo. Heshimia meza. Tosa elambo. Gusa mweko pembeni yako mwambie heshimia meza ya Bwana. Tala mtu azana pembeni no yebisa memia elambo. Kila mtu mwenye hakulake mwili wa Yesu na damu. Oyo nyonso aliaka nzoto na Kristo te amela kama kila na Kristo te. Kwanza Yambo. anajiprive na deux choses. Ami pimeli biloko mibale. Anajiprive na uzima wa milele. Ami pimeli ye moko bomo ya lola ya Na ya seko. pili Ya mibale. anajiprive na puissance ya Mungu ndani yake. Ami pimeli nguya na nzambe kati na Kwa ye. sababu Poche. puissance tunatumikishaka Nguya tosalelaka. ni mwili na damu ya Yesu. Ezali nde nzoto pe makila na Yesu. Acha nikwambie. Tika na ebisa Acha yo. nikwambie. Tika na ebisa na yo. Mulozi wa kukomala. Tala ndokyo akomeli. Kama hakuna mwalikuya leo angesikia mimi nasema. Soki ezana moko ya ye telelo alingaka yoko na oloba. Mulozi wa kukomala. Ndokyo ya kuli penza Ni kombi. ule mwenye ashaka kula mwili ya mtu. Ezali oyo asi alie musuni ya mutu. Na mwenye ashaka kunywa damu. Pe asi amela makila na moto. Jo puissance yote. Wana nde nguya nyonso bazala nango. Utashangala Siko okamwa. anachuyaka. Ye azelaka. Atakataki. Ye anjuluka kaka po angenga ngebunge Il bongola est toujours sale. Ye azela kaka bosoto mbindo mbindo. Haza kaka yako samuka. Ye yako njuluka penza soko talie. Leni lingala ya Bukavu. Kila mchawi
ndoki nyonso atakataki. ye penza po monenge bunge bwazala bongo te. Juu ya nini? Pona nini? Utaona nasamuka. Okomona neti ya okauka neti. Yawezekana jana Ekosale mete lobi loleki. mwili yenye alikula Musunyo aliaki. ule mtu alikuwa anagonjwa malaria, Moto wana belaki malaria. alikuwa anagonjwa kanser. Azalaki na typhoid. Sasa sana kula na vikula mule ndani, Tango alie yango na kati. lakini shi Kasi biso sasa baoji. tunakula mwili wa Tango Kristo. tolie nzoto na Kristo. Angalia, tuko nakula mwili wa Mungu mzima. Tala tolie nzoto ya nzambe Ndio maana mopimba. uwezo yetu uko juu ya uwezo ya wachawi. Yangwana makoki na biso ezali kolo ya Uwezo yetu bandoki. uko juu ya uwezo ya walosi. Tala bampifo na biso elekia bandoki. Wanaweza kuya kunyumba yako, Akoya nena ndako na yo. wanakuta moto inazunguruka pale, Akuti moto ezingeli yango. wanakuta kuko lake, wanasahabu. Bakuti mai babosani. Pourquoi? Pona nini? Tu as une puissance en toi. Oh, kati na yo zana nguya. Nipe amena. Pesanga amen Nipe amen. amena. Pesanga amen. Damu ya Yesu Makila na ndio Yesu. karibira mu voyage. Ezali karbira na Damu mobembo. ya Yesu Makila na ndio Yesu. karibira mu voyage. Yango karbira na Na mobembo. kushauria Na pesotoli. usikose. Kozangisa te. Est-ce que mtu anaweza nipa amen? Okopesanga amen. Alors je prends les 3 points rapidement. Tika na lombangu nazwa matono misatu. Kitu ya kwanza, Eloko ya yambo. unataka uende mbali. Olingi kokende Ya mosika. kwanza, Ya yambo. kuwa na perseverance. Yikan piko. Samani tuko ku 5e chose. Wana ya mitano. Sababu tuliishia ku ya 4 Pwete mokolo ya mibale tosukela na ya minei. 5e chose, Sikawa lelo ya la mitano. persévérance. Koyika mpiko. Romains chapitre 8 verset 25. Baloma mwambe tuku mibale na mitano. Romains chapitre 8 Baloma mwambe. verset Olongo. verset 25. Tuku mibale na La mitano. Bible dit Biblia elzoloba. verset 25. Tuku mibale na mitano. Mais Kasi. si nous espérons ce que nous ne voyons pas, Soki tokoliki na oyo tozali komona te. nous l'attendons avec persévérance. Tozozela yango na mpiko nyonso. Persévérance. Koyika mpiko. Oh là là, persévérance. Nalobi koyika mpiko. Persévérance. Piko. Piko. Haiko kila mtu ndio anavumiliaka ile ya kuexagere. Eza mutu nyonso te nde akangaka motema na boyiki mpiko nyonso. Bibi mwaba ya piga kofi mu bunyumba hesi yo maana ya kupigana. Tala, mwasi oyo nanu babeta mbata te na libala akoyeba ntina bitumba te. Uko naombea mwanaume kosa lijiwe. Ozona mobali neti libanga. Mungu, Zambe. geuza mudahinga. Bongola ye. Geuza. Bongola. Geuza. Bongola. Mesa unamaliza omba. Tango silisi lo Mudahinga samba. unakuta maraba alilewa bien. Okuti siko malangu kwiti makasi. Na anakupiga makofi. Abeti yo penza na bitutu. Unaanza jiuliza. Obanti yo mituna. Pastor wetu ndio ashaanguka. Pasta na biso akweya. Au mimi siko mapenzi ya Mungu. Tope ngai na zakati na bolingi na nzambe te. Non. Te. Kusudi upate témoignage. Pozo alitatoli. Il faut unapitia mu magumu yenye itafanya usimame mbele ya watu kuna shuhudia. Esengeli oleka na paso ekotiko telema liboso na bato otatola. Est-ce que mtu anaweza nipa amen? Okopesanga amen amen amen. Est-ce que mtu anaweza sema amen zaidi ya pale? Matisa amen ekoleka e. Mie nishapitia majaribu ya kila modeli. Tala ngai na mekama na lolenge nyonso. Mtu anakupatia nyumba sohame konyoko na pango ingie kwangu. Moto moko apesi yo ndako alobi omoni bipa ezofutela longwa na okuna ya ovanda na ndako na Après un mois, sima sanza anakuambia moko. utoki. Longwa ndako na nga. Sasa au ya kwa kwanza anaanza kulipa garanti kwa utaenda. Nano zui ata garanti ya kofuta bipai okokende te. Alikusikilia huruma juu hauna za kulipa kule. Ayokeli yo mawapo uzoko kofuta te. Kisha anakufukuza na nayo hauna kwa kweli. Pengani yo ayebi pe uzana bipai okete. Bila hata preavis. Preavis pete. Kama Mungu ataenda mbali na wewe, Soki nzamba okende mosika na yo. ya kwanza Ya yambo. anakupitisha kama formation. Akolekiso na kati na etelo. Nisaidie ufikishe ujumbe kwa jirani. Tala sunganga komisa sango epa ya moshalali. Mwambie banasema Kiswahili mvumilivu ula mbivu. Ba lobana ye ezali na adage moko na Swahili elobi boye muvumilivu ula mbifu. Ça c'est bon. Donc l'homme patient mange les fruits mûrs. Moto ya kangi motema aliaka mbuma oyo
eteli ekomeli. Angalia strategia ya Mungu. Sika watala mwango na nzambe. Anatuma Yesu kudunia. Atindi Yesu na mokili. Au nirudie nyuma kidogo. Sika nasonga mamu kesi. Anatuma Moise kudunia. Atindi Mose na mokili. Anafanya hivi. Asaliboye. Yo. Ifo unazaliwa. Esengeli obotama. Na baanze uwa batoto. Baba ndape oboma bana. Nipe masikio. Yo kanga. Ukizaliwa. Soki obotami. Baanze uwa batoto. Baba ndala bango oboma bana. Kisha wewe. Sima yo. Baende kutupa mumai. Bake bwako na mai. Mungu alikuwa na yu. Zamba yebaki. Mose atakuwa na tatizo mbili za kabambi. Akozala na pasi mibale minene. Muhuduma yake. Na kati na lotomo mosala na. Iko na probleme mbili. Azana koko so mibale. Probleme ya kwanza. Ya yambo. Ni kupasula bahari ya Shamu. Ko pasola mai na monana. Probleme ya pili. Ya mibale. Ni kufukisha Waisraeli mchanga. Ko kati sabana na Israeli oyo sobe na zelo. Mungu akafanya hivi. Ndenzamba yo sana boye. Akaanza mupitisha mu formation. Abandiko koti saina etelo. Angalia. Abtala. Sana zaliwa. Tango ya botami. Ya kwanza. Yambo. Bana mutupa kumai. Babwake na mai. Kwa sababu gani? Pona nini? Mungu alikuwa anajua. Zaba yebaki. Batu ya Misri. Bato na Egypto. Nguvu yabo. Makasi na bango. Ilikuwa mumai. Ezala na mai. Ilikuwa bana mutupa. Esengeli babwaka ye. Esprit des eaux. Poete. Esprit des eaux. Molimo na mai. Ianze mujua. Eyeba ekuna. Deuxièmement. Ya mibale. Deuxièmement. Ya mibale. Anafanya anenda mujangwa. Akena esobe. Anaanza chunga kondoo za baba yake. Abandiko boko la bibwele ya tabo Mungu kilo. akaanza muzoelesha jangwa. Zamba bandio mesanise esobe. Atakuya na Baisraeli. Ata yana ba Israeli. Yana yua milima yote. Ya yebi bangomba nyonso. Nikipita hapa. So na lekiboye. Ninafika Orebu. Na okoma na Oreb. Njoo maana. Yangwana. Mbele ya bahari ya Shamu. Liboso na mai na monana. Moize hata ogopa. Mose obanga Kwa te. sababu anajua. Pote yebi. Depuis nilizaliwa. Utambotama. Mambo ya mai. Makambo ya mai. Na imetrize. Na simbi yango na yebi. Eske mtu anaweza nipa amen? Oko yebi sanga amen. Eske mtu anaweza nipa amen? Pesanga amen. Ile shida uko napitia. Pasio zanango. Ni formation. Eza formation. Kisha. Sima. Itageuka témoignage. Eko koma litatoli. Yenye patia wengine baamini Yesu. Oko banda opesa na basusu bandimela Yesu. Deuxième personne. Ya mibale moto. Ni Jésus. Yesu yeme. Sana kuya kudunia. Tango ayena mokili. Mungu anaangalia. Zamba tali. Probleme ya kabambi. Likambo monene. Yenye Yesu atakuwa nayo. Oyo Yesu akutana nango. Ni kubeba msalaba. Ezaliko kumbe kulusu. Msalaba. Na kulusu. Kuko misumari. Baseteza. Na mbao. Pe mabaya. Mungu akasema. Zamba lobi. Azaliwe. Abota manaye. Munyumba ya mseremala. Na kati ya mda kwa menuisier. Anafanya entraînement. Abanda entraînement. Ya kubeba misumari. Ya kotombola basete. Pe kotombola babwa. Msalaba. Ende aromema kulusu. Biskuit étrange kwake. Izala neti eloko mopaya te. Tatizo yoko napitia leo. Pasio zole kanango lelo. Nakwambia ni témoignage. Na ebiso ezali tatoli. Okopesa na basusu. La persévérance. Ko yikampiko. Mtu mwenye hakuwake na uwezo wa kuvumilia. Moto yako kwa ukanga motima te. Aendake mbali. Akenda musika te. Oh mie. Ngaye. Nikikwazika. So na beti gali baku. Mimi naharibisha vyote. Na baby za manga mnyonso. Bia kwetu vikinipanda mkichwa. Soki biloko ipana biso matinga tina mutu. Mimi naharibisha vya kuharibika vinaharibika. Na baby za kwa yako bebe banango. Papa ukivunja telefoni ya bibi yako kesho ndio utaiuza. Papa, o baby so panzi telefone ya mwasi na kaka yo ndelo kozoma ngolobi. Na we mama unatuma lare kwenyu. Mama, otina mbongo pepa bino. Unaiba bwanako lare unasituma jumuko mkolere. Oyibi mubali na yo, bi mbongo yo na otinda ngo epana biso na somba iso biloko asitiye mbisa. Kesho sota lala njalo ta regretter. Tala, tango lala nzala kayo maonde olioka mawa. Saya kolere. Tango na kanda. Kuwa na hekima. Zala kana buanya. Ili kwamba poete. Mungu akusaidie kesho usiregrete. Nzambe asunga yo lobi yo kama wapasi. Acha nikwambie hivi. Chika na loba nobo ye. Hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu. Tala, kanda evanda kobena tolo ya zoba elema. Kanisa tunapaswa jifunza uvumilivu. Tala eklesia toye kola okanga motema la patience. Nilisema hivi. Na lobaki boy mokolo mibale. Uko humu juu akusaidie. Ozawa te po basunga kasunga kayo. Uko humu juu ende mbinguni. Ozawa poke lola e. Ata banadamu yote basikusaidie. Ata batu nyonso basungi yote. Ni wakati ya kipindi. Ezali eleko. Saa ya kipindi. Tango na eleko bongo. Atoseme Kiswahili batasema ni lingala. Tala, atolobi Swahili baoyoka neti olo balingala. Angalia Yesu kumsalaba. Tala Yesu ne kulusu. Anasema Eli Eli. Alobi
Eli lama sabachthani. lama Banaanza sabachthani. geuza Babandi obongo aseme ko naita Elia kwa msaidie. tala azobelela Elia ya usunga ye. Unaona watu Ozomona bato sasa yenye uko na probleme, tango zana pasi watu wote batakuacha. batu nyonso ba osunga Weye. yo Piga kifua sema beta tololoba hata watu wote balisha niacha. ata bango nyonso basi batikinga Hata niko nageuza maneno mimi nasema ata bazobongola maloba na mimi nga bana hii kanisa na tingani mwenye aliniita hapa oyo abenga ngawa anajua hii vipindi niko napitia ndani. ayebi nini nazoleka na Nani kati na anaweza yango ongeza amena? nani amatisa mene Ongeza mene amena zaidi ya pale. nalobi matisa Weka mene makofi ya sango na vigelegele kama uko na mimi. na milolo matisa Hata Mungu naye anyamaze. atako nzambe pe akangi munoko Bakia unabana. yo tikala Jamais kutoka. tingama kobima te Hata bwana kwa kupige bana mke abaendake tena. tala ata mobali na yo abeti yo basi batika esu mabala te So unaona tu ana exagere. tango moni alekisi Unajizimilisha. yo osali neti okoti koma Unamgeuzia tu mgongo anapiga. obaluseli ye kaka mukongo ningana lisu te Sana una utingizike tango tena. amoni oningana lisu te Anaogopa dossier. aobanga likambo dossier Sasa tunasikia anafungula mlango anaenda. tango yoki kaka abimi Unachungulia. ofungoli sotali Unasema jamais kutoka. obi tala ekosalemaka te na kenda na kenda Ukisikia te anakuya na watu. soki oyoki aye na bato Anakuya na watu. aye na bato Unazimia tena. koma lisusu Unafaa samla. obeti kara neti okoti Bakikuweka kwa koma hospitali wende tu. soki bamemi yo na hopital kende ti na Bora tu nyumba hopital isiishe. libala esila te Mwenzako eko ku 40 ya mariage. moninga kokisi 40 ya libala Haiko mchezo. ezali seki te Haiko blage. ezali sano te Akuolewa na malaika. tala abala angelu te o Akuoa malaika hapana. angelu pe te nde Iko na abalaki ye mtu mwenye kona masaifu. tala mwasi na aza na botau Kwenye munatoka na bwana yako. bipai outi na mobali na yo Unataka muache juu ya kagarso keiko na kagari keiko sa RAV4. tala olingi oziwe ye kaka mpo na mwa mobali wana aza na mwa kechi moko boye Unataka muache juu ya kuzia baze. olingi otika ye kaka mpo na mwa baze moko boye ya mikolo oyo Juu ya kiato. mpo na mwa sapatu moko Hapana. te Bakia nyumba yako. tikala na libala Ile ye kiato ata sapatu eza te mutabipata sana kesho. bokozwa ngo lobi koleka Sio ebele wote wenye tuko hapa. biso nyonso toza Unavala kiato ya bei. toza basapatu ya Wewe peke talo ndio unajua kama unaivala. yo moko kaka nde oyebi talo ya Sie, sapatu na yo biso Hatuhangaiki. toki mpe o te kaka yo moko nde oyebi pri ya sapatu no Si hatuyue vyo navala. tala toyebi te mpe biloko Joma, olati mie nimesema nalobi sina gari, naza na mutuka te sina nyumba, naza na ndako te ningali mupangai. nazofutela Kama sauti ya ndani soki na mongongo ingali wakati inaniambia ezokoba koloba na mwanangu, nga niko pamoja na wewe, mwana na ngai naza elongo na nakaza yo mwendo. tala nakoyika mpiko Sixième chose, ya motoba sixième chose, eloko ya motoba se rappeler des promesses, kobanzaka masakoli se rappeler des bilaka promesses. oyo ezali bilaka Bandugu, bandeko Daudi anasema david alobi nijapopita atako ekoleka nga katika bonde na lubwaku la uvuli ya molili wa mauti, na kufa haitanigarikisha. tala yeba nzelo te Angalia, tala ambia mwenzako loba na moninga wakati ya kufa hayafika. tala ntango okufa nano ekoki te Hata meno yote toke mkinywa. atako minu nyonso elongwe na munoko komi Kama Mungu alisema utatembeza gari mama, soki nzambe alaka yo mama hata meno etokokumbaka yote toke mkinywa. ata minu nyonso elongwe Batakuona kuvola na una meno na unabaonesha hivi mkio. bakomona na vela otali bangai oseka yo Kama ni Mungu njoo alisema, soki nzambe nde alobaki niko nakwambia tala nazoloba na yo hawezi kufa. okufa te Utafika mbele ya gari nataka kugonga mbarabara pale kwa Are Pharmacy. okokoma liboso ya mutuka na re pharmacie elingi etuta yo Promesse yo peke na kwaka na bapolisi be banaisindikiza. tala elaka yango moko ezalaka na bagarde fou Hawanielewa vile niko nakwambia. tala ozososolanga te Promesse elaka inaongeaka yo peke. yango moko emilobelelaka Sasa gari nataka kugonga. ntango mutuka eyepo etuta yo Promesse inapita mbele yako. elaka eleki Na liboso magarde yake mpe bagarde fou inasema we frame ulikosha katika. abi yo fro okatanaki Huyu
mwenyeko hapa oyo azawa mbinguni abayandika kui lola balobi te aya ayakuwa wakati yake konga na ebelemi te inaingia mufre ekota na fre inaikamata ekangi kisha fre unaanza sema simo banjolo niliponyoka pepo ya mauti nabiki mopepe bongo na au kufa kuponyoka te pepo ya mauti talobiki mopepe wakati akufa ilikuwa te yafika konga nano ekoki nipe te amene zaidi ya pale matisa amene nipe amene zaidi ya pale matisa amen promese elaka itakuprotege eobatela yo inaweza ingia muhopitali ekokota na hopital banganga wanasema minganga balobi iko muurgence aza na c'est urgence fini pour lui mpo na ye esili mesa muko munekala kule bovandi kaka kuna banaona banakupitisha bamoni balekisi yo banakubeba musale bamemi yo na salle de repos alilamuka pale aye alongwe na koma bale be bagarde ya promese sikoyo baoyo bagarde ya bilaka balifanya kazi yenye banganga habakuelewa. basalaki mosala minganga basosolaki Acha te nikwambie, tika nayebisa yo Mungu angekuwa ameshamaliza na weye soki nzambe azalaka asilisaki kama na uko yo tena, olinga ozala esusu me hivi te ungali unaishi, lokolo ozo nanu kobika hivi ungali unaishi, lokolo oza nanu na bomoi nasema hivi ungali unaishi, nalobi comme tu vis yote encore inawezekana. nyonso ekoki Hivi ungali kosalema unaishi, lolenge ozali na nanga yote bomoi inawezekana. nyonso ekoki Nasema kosalema tena, nalobi lisusu yote inawezekana. nyonso ekoki Biblia kosalema inasema biblia ezoloba heri mbwa aliye hai malamu mbwa aza na bomoi kuliko simba ambaye amekufa. koleka kosi oyo akufa Hivi ungali napumua, lolenge oza nanu kopema ndugu, inawezekana sala ekoki kosalema uingie meme ku presidensi ya republiki omati na presidence ya mboka hata ukusomaka. atotanga te Sasa unaona uko napiga mabongo mu français, ntango bandi kobuka lokuta na lopoto unageuza constitution mu Kiswahili. obongoli yango abioko bende otanga bambala boko na swahili batu nyonso swahili interprete Écoute-moi, yoka kamata mkono ya mwenzako tu, mkamate mkono tala mwambie, covid esilaki simba loboko ya moninga mkamate mkono mwambie hivi, simba ye loboko loba na ye unaona gisi uko pale, omoni ndenge oza wana Mungu angali atakusukula, nzambe akosukola yo lisusu hautapagala nchoko, tala okotia mafuta mikolo oyo te atakusukula unajiona mukio. oko asukoli yo mitali na talatala Unaona wewe wa 45 una dépasser wa 25. tala 45 50 otala mwana 15 abi mwana mukebo oye ndenge Est-ce que unaweza nini lipa amena zaidi ya pale? tombola amene Weka tombola amena zaidi amene ya pale. matisa amene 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 Dieu n'a pas encore fini avec toi. nzambe nano asilisi na yo te No, ayaniachaka na ayaniacha. tala nano atikanga te atiki mpe nga nanu Na te Mungu akikuacha tu ini minute binaishi. tala atiki oka miniti moko Hapana kuwa esili nasema Mungu akujue wala ashakuacha. kolobaka te o nzambe ayebi No, ngati no, atika no, yo no, no, no. te kolobaka boye te Ananyamaza afandika kwa sababu atimia anataka pote alingi umurapele ma promesse banzisa ye zenye bilaka aliwekaka juu ya maisha oyo yako. atiaki mpo na bomoi na yo Mwambie Baba, loba na ye wewe tata ndio ulinipa mariage. yo ndo opesanga libala Mwambie oyo Baba, loba na ye tata wewe ndio uliniitaka. yo ndo obenganga Malgré ma difficulté, ata pasi malgré kosa pesa, ata kozanga kitu bongo yenye mimi najua, oyo nayebi kuna sauti eza na mongongo yenye oyo iliniambiaka elobaki na nga nimekuchagua naponi yo uwe nabii wa mataifa. ozala mosakoli kati na bikolo La dernière chose eloko ya suka ya sambo ya mwisho ya leo, mpo na lelo naona kama niko na vya mingi vya kuongea, tala naza makambo ebele ya koloba mais tunataomba. kasi tolingi La kosambela 7e chose, eloko ya sambo vivre la vie de prière. kobika bomoi na losambo Bandugu, kama unataka uishi bien, umalize bien, moninga olingi kobika malamu osilisa mpe malamu ne néglige pas la prière. kotiola losambo te La prière losambo n'a pas de date d'expiration. yango ezalaka na mokolo oyo enjulukaka te obi epoli ezalaka te Madawa zote mfarmasi ziko na date tala d'expiration. bakisi nyonso na pharmacie okuta kuna batia mokolo oyo ekosala lisusu te Lakini maombi kasi losambo unaweza iomba leo, okosambela lelo unapata matokeo mu 2025. na 2025 ndo omoni mbuma nango Njoo maana tuliomba leo, usifunjike moyo. yango wana to osambeli lelo kolemba na motema te
Mbona niko naomba? Unaosambela. Mbona kuna changement? Mbongona naomona te. Mbona Mungu aseme hata? Zamba oloba tana ilo tuko. Tuombe pasipo kuchoka. Prions sans cesse. Mungu anayua. Zamba yebi. Wa kulomba. Oya kosambela. Njomwe banachoka kambi. Ye balembaka mingi po senga. Lakini yeye kasi ye alituambia alobi na biso tuombe pasipo kuchoka. To sambela to senga to lemba te. Sababu yeye anajua. Ye yebi. Hawezi tuchoka. Akolemba biso te. Ambia mwenzako Mungu hata kuchoka. Loba na moninga nzamba kolembaka yo te. Atuanze omba de 6h à 18h. Mungu hata kuchoka. Mtu anaweza nipa amen? Kolobalanga amen. Mtu anaweza nipa amen? Koloba amen. Maombi losambo inaweza enda kwenye migulu yako hayafikaka. Eko koma bipai makolo na yo nyata te. Maombi inaweza enda kuvilasi natale yako inaangalia resulta ya hospitali yenye balikupatia. Makolo losambo na yo eko koma na l'hôpital wapi obotama ezwi ba resulta oba pesaka. Kama hapa biko wanapiga masasi. Soki awa baobeta masasi. Mwenyeko na ile ya kidogo. Oyo azana oya muke. Anapigaka. Abetaka. Mwenyeko na mage. Oyo azana mage. Na anapiga. Yepe abeti. Mimi nikwambie hivi. Kasinalo banobo. Kwenye mage iko inalilia. Bipai mage zo ibeta lokito. Quartier mzima hakuna kulala. Quartier mobimba mutu aolala aza. Maombi losambo ni silaha eza ebundelo yenye nashinda silaha za dunia. Elekibi bundelo ya mokili. Sikia nikwambie. Yokana ebisa yo. Maombi losambo inaweza arrêter volcan. Ekotele misa volcan. Maombi losambo inaweza arrêter vite à Russie contre Ukraine. Ekotele misa bitumari sina Ukraine losambo. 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 Popele losambo. Inaweza ingia Russie. Ekokota na inaingia mkichwa ya Putin. Ekotina mtu wa Putin. Inaanza mtengereza kichwa. Epongi simoto. Inamwambia elobina ye. Arrêtez. Fika. Maombi. Losambo. Ya watakatifu. Ya basantu. Iko nazimisha corona. Ezozima corona. Ya corona. Oh corona. Maombi. Losambo. Maombi. Losambo. Maombi. Bobele losambo. Iko na uwezo. Ezana makoki. Kurefusha mtu mfupi. Moto azaki mukuse bendi ya komisie mulai. Maombi. Losambo. Inaweza patia tasa wa nonanta Maria. Inaweza mpatia mtoto. Tala ozana nonanta obota te oyembi bebe pona losambo. Maombi. Losambo. Maombi. Losambo. Inaweza kulotesha kwa president de la République leo. Eko lotisa lelo comme pas président. Maombi. Losambo. Inaweza ingia mubwana yako. Eko kota kacha mobali na yo. Acha nikwambie. Chikana ebisa yo. Banaweza bloquer njia zote. Bakokanga banzela nyonso. Lakini maombi kasi losambo inapasula njia yo peke. Epasola kanzela yango moko. Maombi inajipasulia njia. Yango mipasolela kanzela. Maombi yenye uko naomba. Losambo zosala. Ni misile. Ezaba misile. Yenye uko natuma. Ezotinda. Ikupasulie njia. Epasolelo nzela. Nina deklare. Na utatola. Kila maombi ulishakaomba. Losambo nyonso sala. Acha upokee majibu sasa kwa jina la Yesu. Yamba piano maintenant na kombo na Yesu. Amen. Na wewe maombi yote ushaomba. Tala losambo nyonso sambela. Tukisema sai Mungu akupe majibu ya yote. Soki pe tolobi na minicho nzamba yi anola na nyonso. Ninakwambia na aloba na yo na utatembea chini. Otambola ka esu na sete. Mie ko siku nishakaomba hivi. Ngai mukolo moko na sambela boy. Nasikia bazimu ya maombi mimi nasema mimi napanda mohewa sa ndege. Na yuki lo lipoma lo sambo na banjolo ba ana matina mo pepeneti ndeke. Uniambia Mungu angijibie ile maombi. Sikawa benda bilili nzamba ya noli. Ningia tu kwa aeroport ya Goma mimi natia kichwa mbele hivi saa. Bazuzi la kaka na aeroport ya Goma na tiebu tu boy kaka. Ngai wana na flyer. Bavyo wanaona mimi napita mbio. Bavyo ba moninga na oleka mbango. Kama ni mikono mbele kama ni mikono nyuma. Soki loboko liboso to pe na sima. Niko nakwambia hivi. Na solo bana boy. Unaweza kosa unité. Okozanga ba unité. Unaweza kosa telefone. Okozanga telefone. Unaweza kosa franga. Okozanga pembongo. Lakini usikose maombi. Zanga lo sambo te. Usikose maombi. Zanga lo sambo te. Hata wakwambia abaone kitu. Ata balobi no babona bangwelo te. Niko nataka kuambia hivi. Na lingina episode boy. Kama naomba na upate majibu. Soko zo sambelo zozo biano te. Ujue kama utapata majibu bila kuomba. Yeba ete biano kozwa ko sambelite. Au nisikie ndio maana useme amen. Kala ozoyo kate yango nozolo ba amen ite. Kama ukiomba na upate majibu.
jua kama utapataka majibu bila kuomba. Est-ce que quelqu'un me comprend? Je suis à la fin. Nazali na suka Maombi. losambo Unaweza kuonekana hapa. okovanda Unaanza omba. obandiko sambela Mungu anakutosha mumwili. Nzamba alpimisi yo kati na nzoto. Uongali naona aseme wewe ule monekala pale uko naomba. Iyo moko ozomona ngai wana na vandi na osambe. Kumbi uko mterea funu uko napigana na balozi na hujui. Nzoka nde iyo wana na terea funu Bukavu ozobunda na bandoki ozoyeba te. Mungu anatosha esprit yako. Nzamba pimisi molimo na yo. Anaibeba. Amemi yango. Ndio maana Paulo anasema. Yango na Paul alobi. Kama nikipigana. Soki nakobunda. Sipigake hewa ngumi muhewa. Nakobeta kama tutu na mopepete. Napigaka na precision. Nazobeta na osible. Maombi yenyoko naomba leo. Losambo zosala lelo. Ni mazabau yenyoko nachengea batoto yako. Talezaba ya hotel ozotombola pona bana na yo. Nasema maombi uko naomba leo. Nalobi losambo na lelo. Ni mazabau uko nachengea batoto yako. Ezaba hotel ozotombola pona bana na yo. Yako. Nalibota na yo. Utakosaka muombaji sa wewe. Intercesseur lokola yo akozanga kate. Jamais. Ekosalema kate. Yenyoko naomba leo. Oyo ozosombela lelo. Utengea mutumbu yako. Ekota na libumu na yo. Paka 4e génération. Kino génération ya minei. Paka 4e génération. Kino génération ya minei. Paka 4e génération. Kino génération ya minei. Choma na waombaji. Yango na ba intercesseur. Saya kubomola misingi. Tango babuka kamiboko. Apana kubomola misingi yote. Tala kubuka miboko. Kuna misingi ya maombi. Ezana miboko yenye wazazi wetu walitujengea. Oyo baboti batongela biso. Kuna misingi ya maombi. Ezana miboko yenye wazee kama Kitoga walijenga. Ezana tiba mpaka Kitoga batonga. Lelo tozotambola. Kwa msimamo ya maombi. Na moboko ya losambo. Kuna misingi. Ezana miboko. yenye wa mzee Mukwege walijenga. Neti mpaka Mukwege atonga. Lelo. Sepake naweza jitapia. Kwa sababu kuna vitu. Pona biloko. Na we niko nasema na we. Nazolo bana yo pe. Maombi yako. Losambo na yo. Ijenge batoto yako. Etongela bana na yo. Maombi yako. Losambo na yo. Ijenge batoto yako. Etongela bana na yo. Ijenge batoto ya batoto yako. Etongela bana na yo. Batoto ya batoto ya batoto yako. Etongela bana ya bana na yo. Génération. Etongela 4e génération. Losambo na yo. Maombi yako. Losambo na yo. Maombi yako. Losambo na yo. Ipatie batoto yako manyumba. Epesa bana bandako. Ipatie akili kumasomo. Epesa bango maele na kelasi. Toka bakwanza. Basala kaya yambo. Nasema maombi yako. Nalobi losambo na yo. Inajengea manyumba za mahitaji. Etongela bandako milai. Maombi yako. Nalobi losambo na yo. Ipatie magari. Epesa bango mikuka. Maombi yako. Nalobi losambo na yo. Ipatie mariage. Epesa bango mabala. Hawanielewa. Nano sosoli ngai te. Sosola ngai te. Ninaendelea. Nazokopa. Nasema hivi. Nalobi boye. Maombi yako. Losambo na yo. Maombi yako. Losambo na yo. Ipatie batoto yako. Epesa bana na yo. Yenye ukupataka. Oyo yo zwate. Yenye ukupataka. Oyo yo zwate. Sema amena kwa sauti. Sema amena vizuri. Mamena bien. Maombi yako. Losambo na yo. Itafanya vyenye wao kupataka. Ekosala oyo yo zwate. Obana bakozwa yango. Kama ukusoma maternelle. Soki otanga maternelle te. Nakwambia mtoto wako atasoma maternelle. Nalobi mwana na yo akobanda na maternelle 3 ans si akoti. Kama ulianzia mu vya kupanga. Soki obanda na ofutela. Maombi yako. Losambo na yo. Mtoto wako yasipangaki. Mwana na yo afutela te. Nilikuwa nawaza utasema amen. Na kanisa yo loba amen. Nilikuwa nataka useme amen zaidi ya pale. Na bandolinga otombola amen na okoleka. Enfin. Nasuka. Maombi. Losambo. Maombi. Losambo. Ya batakatifu. Ya basantu. Inakuwaka parfait. Ezalaka malasi. Macho ya Mungu. Liboso na biso na Nzambe. J'aime ça. J'aime ça. Maombi ya mutakatifu ni parfait. Gusa mwenyeko pembeni yako mwambie maombi yako ni parfait. Simba oyo eza pembeni na loba na iye. Losambo na ezali malasi. Maombi ni parfait. Losambo ezali malasi. Kama mtu akitia parfait na tena mkanisa. Soki moto atie malasi alingi akota na église. Manake Mungu naye kama natajitingiza. Elingi koloba Nzambe pe so alingi aninga na moke. Anakamata maombi yangu. Akozwa losambo na nga. Amitié. Est-ce que tu comprends ça? Ozo sosolango. Est-ce qu'on est-ce qu'il Ozo comprendre ngo. Nilikuwa na wazo kiwa kama maombi yako ni parfum ngeshangilia kwa makofi. Na banza ke soko sosola kaete losambo na ezo malasi. Olinga ko beta maboko makasi. C'est la Bible. Ezande Biblia. Nasema. Biblia ndelobi. Maombi ya wenye zambi.
losambo ya bato na masumu ni kelele, eza makelele, lakini maombi, kasi losambo ongeza wewe peke yo moko bakisa. maombi Losambo ya wanani ya banani ni harufu ya ezali manukato mbele malasi za nani? liboso na nani? Seki signifie Elingi koloba manukato oyo malasi jo parfum. yango nde penza Yango yango. nataomba Tango olingi kosambela auombe tu ya mahitaji tu, ozosambela kaka mpona na bosenga te. ukikumbuka, Soko okanisi unapandisha parfum mbele za Mungu wako. okomatisa malasi liboso na nzambe. Simama tuombe Mungu upandishe Telema parfum. telema tosambela matisa malasi. Hey, ilikuwa nawaza utasimama na raha juu natapandisha parfum. Na kanisa kyoko telema na esengo na mpiko poto lingio matisa malasi. Pandisha parfum. Ko matisa malasi. Ukifanya 2 jours uipandishi, Soko sali mikolo mibale o matisa te. Mungu anaanza kukumbuka. Nzamba obando kanisa yo. Anasema Daniel alienda wapi? O Daniel aki wapi? Nigusie mwenzako, Simbelanga muninga. mwambie heri jina yako ikuwe kwenye parfum yako inaendaka. Lobana ye esengo kombo na yo ezala bipai malasi na yo ezalaka. Jo maana shie wote tunataka kwenda mbinguni tumalize kwa salama. Yangwana panso tolingi kokende lola to Tunataka twende mbinguni sote. Panso tolingi kokende lola. Kwa sababu gani? Pona nini? Parfum yetu iko kule. Malasi na biso ezali kuna. Weka mikono yako miwili juu. Tombola maboko mibale likolo. Weka mikono yako miwili juu. Maboko na mibale likolo. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Loba kolo Yesu, kolo Yesu. Pandisha sauti, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Tombola mongongo kolo Yesu, kolo Yesu. Magharibi ya leo, pokwa ya lelo, nimesimama na telemi kuleta parfum mbele yako. Kotombola malasi liboso na Kuleta yo. parfum mbele yako. Koyana malasi liboso na yo. Nimeelewa Na sosoli hii ndio njia oyo ndenzela ya kufika kwako. ya kokoma epai na yo. Na magharibi ya leo Pe pokwa lelo naleta parfum na ye na malasi ya maabudu kwanza. ya magumba meli Anza ya omba katika maabudu na mwambia Bwana maneno. kosambela kogumba mela yelo bana elikambo. Leo tutapandisha parfum. Lelo tozomatisa malasi. Hii ni kanisa ya maombi, pandisha maombi yako. Oyo ezali eklezia ya losambo, tombola losambo. Pandisha maombi yako. Matisa losambo. Pandisha maombi yako. Nalobi matisa losambo. Omba na nguvu zaidi ya pale. Matisa sambela makasi koleka. Sema leo nimekuja Baba. Loba lelo na ye tata. Nakuja na parfum yangu. Na ye na malasi na ngai. Nakuja na parfum yangu. Na ye na malasi na ngai. Endelea kuomba. Koba kosambela. Kuna presence ya Bwana hapa. Na presence na kolo Kuna ezali awa. presence ya Bwana. Pojalisa mina kolo ezali Sasa awa. yoko napanda. Tango zomata. Kuna eshele tashuka. Ezali na eshele okita. Inaleta majibu ya maombi yako. Eko mema biya no losambo na yo. Sema. Banda koloba. Sema. Loba. Sema. Loba. Endelea kusema. Koba na koloba. Endelea kuomba. Koba kosambela. Sema leo. Loba lelo. Nimekuja mbele yako. Na ye liboso na yo. Nakuja na parfum Na ye yangu. na malasi na ngai. Wewe unanijua Yoyo yebinga. zaidi ya wanadamu wote. Koleka batu nyoso. Nataka nisikie sauti yako. Ndeko na lingina yo kamongongo na yo. Usichunge bakombe. Kozela te basambela pona yo. Jiombe wewe peke. Sambela pona yo moko. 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 Ongeza sauti yako. Matisa mongongo. Ongeza sauti zaidi ya pale. Matisa mongongo. Pendant que tu es en train de prier, Tango zo sambela. kuna malaika ambao wako charge na maombi. Eza na baangelu mukumba na bango eza lo sambo. Wako wanaingia musale. Bazokota na esiko yo. Wanakamata maombi yako. Bazoza lo sambo na yo. Na kwanza ibeba mbele za Baba. Matisa ngoli boso atata. Banaanza ibeba mbele za Baba. Bazome mangoli boso atata. Tu n'as pas encore prié. Nano sambelite. Élève ta voix et prie encore à haute voix. Mongongo sambela lisusu makasi. Biblia inasema, Biblia zoloba. fungula kinywa yako. Fongola moloko na yo. Mimi nitakujaza. Kaina kukondisa yo. Au yaomba, endelea kuomba Mungu wako. Nano sambelite sambela nzambe na yo. Wapendwa, Balinga mi boyoka ngai. kama ujiombe nani mwatakuombea? Soki okosambela pona yo moko te nana kosambela pona yo.
hakikisha unaomba. ndimisama ete ozali kosambela. Tunataka ombea kanisa yetu. Tolingi kosambela pona eklesia na biso. Tunataka omba juu ya centenaire ya Sepak. Tolingi kosambela pona centenaire ya Sepak. Nimesimama hapa nasikia ile kitu. Na telemia wana yoki elokwango. Tunataka omba. Tolingi kosambela. Tunataka omba. Tolingi kosambela. Hii kanisa Eglise oyo ni wakati ya visitation ya Mungu. Ezali eleko ya kotali. Nasema ni wakati ya visitation ya Mungu. Nalobi tango ezali tango ya visitation. Mungu anakia changer maisha ya watu mwa hii kanisa. Samba yeko bongo la bomo ya batu eglise oyo. Unataka ombea mwenyeko karibu yako. Olingi kosambela pona mtu za unaombea kanisa mzima. Tosambela pona eglise mzima. Usijiombe. Kosambela pona ote. Ombea kanisa. Sambela pona eklesia. Ombea célibataire mnajua jina yake. Sambela pona monzembo yebiko. Ombea shomere mwenye hana kazi. Sambela shomere po ya kuna vitu Mungu amekuja kufungua leo. Ezana makambo zamba lingi kufungua leo. Weka mikono yako mbili juu. Chombola maboko mibali. Weka mikono yako miwili juu. Maboko na yoli. Sema Bwana Yesu. Loba kolo Yesu. Magharibi ya leo. Pokwa ya lelo. Magharibi ya leo. Pokwa ya lelo. Naombea kanisa yangu. Na bonde lipone eglise nanga. Magharibi ya leo. Pokwa ya lelo. Naombea kanisa yangu. Mabadiliko makubwa ingie. Bongwana monene kota. Makazi ishuke hapa leo. Nisale kitawa lelo. Manyumba ishuke hapa leo. Bandako kitawa lelo. Mariage zishuke hapa leo. Mabala kitawa lelo. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Na kombo na Yesu Kristo wa Nazareti. Anza omba juu ya watu wenye habana makazi. Bandako sambela. Piga mikono naomba. Beta maboko sambela. Wende naomba na unapiga mikono. Nalobi beta maboko. Omba loko napiga mikono. Beta maboko. Utilize energy yako. Salela mpiko na yo. Utilize energy yako. Sembelela makasi na yo. Mungu iko hapa magharibi ya leo. Mungu iko hapa magharibi ya leo. Piga mikono zaidi ya jirani yako. Ongeza ombea mwenzako. Omba tena zaidi ya pale. Kuna uwezo wa Bwana inatembea. Kuna uwezo wa Bwana inatembea. Kuna moto ya Bwana inatembea. Kuna watu kamba zinawaacha. Kuna watu laana inapotea. Ya. Kuna moto ya Bwana inatembea. Magharibi ya leo. Kuna neema inatembea. Piga tu mikono naomba. Piga mikono unaomba. Endelea kuomba. Roho ya mauti itoke mwa hii kanisa. Roho ya magonjwa itoke hapa. Roho ya magonjwa, madiabete, roho ya magonjwa, makanser itoke hapa leo. Ya omba tena. Pandisha sauti. Piga mikono naomba. Beta maboko. Ndio endelea. Koba na losambo. Endelea kuomba. Koba kosambela. Kuna malaika wako pembeni yako. Baba, moto wako itembee sahi. Moto wako itembee leo. Moto wako ishuke hapa. Roho Mtakatifu fanya kazi Baba. Roho Mtakatifu fanya miujiza. Makazi itembee hapa. Waliofungwa waachiliwe. Waliofungwa waachiliwe. Baba, fungula milango ya mavisa. Fungula mamariage kwa kanisa. Moto. Moto wa Bwana, moto wa Bwana itembee. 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 Leo. Moto wa Bwana anze gusa. Moto wa Bwana anze gusa. Moto wa Bwana anze gusa. Magonjwa ipotee. Magonjwa ipotee. Magonjwa ipotee. Magonjwa ipotee. Magonjwa ipotee. Katika jina la Yesu. Endelea, hapana arete. Ombea kanisa yako. Ombea kanisa yako. Kuna mtu mwenye Mungu anatembelea leo. Kuna mtu Mungu anatembelea leo. Nasikia moto inatembea leo. Naona moto inatembea. Naona moto inatembea. Naona moto inatembea. Kuna watu waokuwa na makazi. Kazi zinashuka leo. Kazi
inashuka leo. Piga mikono omba. Piga mikono omba. Yandaraba sevalai. Karababa santarabosa. Lekerebo sindaraba. Yakareba lifa sota. Karegreva lo santa. Rebobobo santa labai. Shuka, shuka, shuka. Shuka, shuka. Endelea. Endelea kuomba. Kobalo sambo. Shuka, shuka, shuka. Shuka, shuka. Shuka, shuka. Kobalo sambo, lo sambo emata. Ombea centenaire ya Sepak. Bandako sambela. Ombea centenaire ya Sepak. Bandako sambela pona centenaire. Zone ya Kinshasa. Ezala yo ya Kinshasa. Zone ya Kinshasa. Na Kinshasa. Mungu asimame. Zambe atelema. Mungu asimame. Zambe atelema. Mungu asimame. Zambe atelema. Neema itembee. Kolue tsala. Neema itembee. Kolue tambola. Nahitaji kila mtu aombe. Nazana bosenga mutu nyonso asambela. Mbingu za Baba ziko wazi magharibi ya leo. Poko ya lelo lola ya tate eza polele. Nasema mbingu ziko wazi magharibi ya leo. Nalobi lola eza polele poko ya lelo. Ini sheti miracle kwako. O ezali jeudi bikamwa pona yo. Weka tena mikono yako miwili juu. Chombola lisusu maboko na mibale. Tunataka omba sasa. Tolingi sika wako sambela. Tunataka omba sasa. Tolingi sika wako sambela. Weka mikono yako juu, funga macho. Tombola maboko mibale likolo kangami. Sema Bwana Yesu. Loba kolo Yesu. Kila barriere. Ebaka nyoso. Kila barriere. Ebaka nyoso. Sema vizuri, kila barriere. Loba bien ebaka nyoso. Yenye ilikuwa mbele yangu. O ezala kilibosona nga. Kila barriere. Ebaka nyoso. Yenye ilikuwa mbele yangu. O ezala kilibosona nga. Magharibi ya leo. Pokwa ya lelo. Nasukuma moto. Na chindi moto. Yende ifunje. Epuka. Kila kibambazi. Etutu nyoso. Yenye ilikuwa mbele yangu. O ezala kilibosona nga. Sema tena Bwana Yesu. Loba isukolo Yesu. Kila mulango. Ekuke nyoso. Kila mulango. Ekuke nyoso. Yenye ilikuwa nafungwa. Ekangama Yenye ilikuwa nafungwa. Ekangama ki. Magharibi ya leo. Pokwa ya lelo. Magharibi ya leo. Pokwa ya lelo. Naifungula. Nafungoli yango. Kwa jina la Yesu. Nakombona Yesu. Kwa jina la Yesu. Nakombona Yesu. Piga mikono na fungula. Beta maboko Piga fungola. mikono na fungula. Beta maboko Omba na fungola. sauti yako. Sambela na mongongo na yo. Kila milango yote. Mikuke nyoso. Milango iliyofungwa. Ekangama ki. Waimbaji na nyie muombe, piga mikono naomba. Piga mikono tena. Piga mikono tena. Kila bariere anze funguka. Kila bariere anze funguka. Kila bariere anze funguka. Leo. Leo piga mikono. Piga unafungula. Kuna moto inatembea. Kuna moto inatembea. Bariere yote ilisema utaingia mariage. Bariere yote yenye ilisema hautaolewaka. Bariere yote ya baraka. Ya baraka. Ya. Kuna moto inawaka hapa. Kuna moto inawaka hapa. Kuna moto inawaka hapa. Le feu dévorant. Le feu est présent. Il y a un Dieu enseigné. Il y a un Dieu enseigné. Regarde comment il est en train de résoudre ton problème. Ton problème. Prie encore. Frappe les mains, prie. Prie encore, prie. Prie encore. Continue à prier. Avance dans la prière. Prie encore. Que les portes s'ouvrent. Que les portes s'ouvrent. Rabashanda Rabaida. Efungwa lelo. Efungwa lelo. Efungwa lelo. Bikuke nyoso. Oyo bandoki bakanga. Oyo bandoki bakanga. Efungwa lelo. Na kombo na Yesu. Bikuke nyoso. Ya musala na yo. Efungwa lelo. Qui s'ouvre.
Au nom de Jésus-Christ. Ifunguke leo. Efungwama. Piga mikono fungula. Beta maboko. Piga mikono fungula. Piga mikono fungula. Piga mikono fungula. Piga mikono fungula. Ya. Piga mikono fungula. Piga mikono fungula. Endelea kuomba. Kopa lo sambo kopa. Kopa na lo sambo fongola yango. Kuna watu kamba zinaacha mikono yao leo. Kuna watu kamba zinawaachilia. Kuna watu kamba zinawaachilia. Kuna watu kamba zinaacha. Kisuko napiga mikono. Kamba za kufunga mikono yako zinaachilia. Kisuko naomba. Kamba zinakuacha mikono. Kamba zinakatika. Utasikia moto mwili mzima. Utasikia moto mwili mzima. Kamba zinakatika. Kamba zinakatika. Leo ni ushuhuda yako. Piga tena mikono. Endelea piga mikono. Kata kila kamba. Kata. Kila kamba za uchawi. Kila kamba za ulozi. Zilifunga mikono yako. Sasa uko napiga mikono. Kamba zinakatika. Sasa uko napiga mikono. Kamba za mumigulu zinakatika kwa jina la Yesu. Maombi. Maombi ya uwezo. Maombi ya moto. Maombi ya mafuta. Maombi ya upako. Endelea kuomba. Kuna kitu inatembea. Kuna kitu inafanyika. Magonjwa inapotea. Magonjwa inapotea. Magonjwa inapotea. Magonjwa inapotea. Shomaje inapotea. Kuna moto inatembea. Joile moto. Joile moto. Fire. Il y a quelqu'un qui sera exaucé aujourd'hui. Ukichoka manake banakushinda. Ukichoka manake banakushinda. Ingia kwa balikatalaka utaingiaka. Ingia mukiroho mu mariage yako. Ingia mukiroho mu destiny yako. Balikatalaka utagusaka pesa. Ingia gusa pesa yako. Ingia gusa pesa yako. Endelea. Piga tena mikono zaidi ya jirani yako. Piga tena mikono. Oh, Rabbi Savalos. Kuna neema inatembea. Kuna neema inatembea. Kuna neema inatembea. Kuna neema inatembea. Nakoti na zui libala nanga. Nakoti na zui mosala nanga. Nakoti. Nakeko rekipere kimia nanga. Nakoti na zui yango. Nakoti na zui yango. Alléluia. Dieu est là. Dieu est là. Il y a un Dieu parmi nous. Il y a un Dieu au milieu de nous. Il commence à lever ta honte. Il commence à sécher tes larmes. Regarde comment il commence à sécher tes larmes. Regarde maintenant l'exaucement. Regarde l'exaucement. Je vois cette personne qui seront visitées ce soir. Je vois cette personne. Cette personne seront visitées ce soir. Il y a quelqu'un que Dieu va donner le travail. Tu as pleuré longtemps. Tu as pleuré longtemps. Il y a un Dieu qui commence à ouvrir. Il commence à te connecter. Depuis ulianza kaomba kupata majibu. Magharibi ya leo ni yako.
Magharibi ya leo ni yako. Magharibi ya leo ni yako. Ongeza tena mikono, piga hayo tena. Piga tena, omba tena na nguvu. Piga tena, hapana choka. Hapana choka. Hapana choka. Hapana choka. Sambela lisusu makasi koleka. Usichoke. Kolembate. Kwenye balikatala utaingia yako utaingia. Bifai babo yake okokota te. Bariere yote balitia mbele yako na ifuka leo. Oyo nyoso batie bakali bosono yokati si yango. Ile mikono uko napiga maboko ozobeta ni fungulo eza fongola yenye naingia mwele kifuli ezokota na kadena na inafungula kazi yako. Fungoli mosala na yo. Piga tena ile mikono tena. Piga tena ile mikono tena. Ya. Songo na piga ile mikono, moto uko na ruka mikono yako. Moto iko na ruka. Moto ezopima. Merci Seigneur Jésus. Alléluia. Merci Seigneur Jésus. Kolo Yesu matondo. Merci pour ta grâce. Ponangolu na yo kolo tolobi matondo. Kovanda te. Usikale. Telema tosilise. Simama tu malize. Rekete yetu ya mwisho. Bosenga la biso ya suka. Tia mikono sa mwenye unataka pokea. Otie maboko neti olingiko yamba. Kuna kitu moya inakusumbua. Ezana eloko moko ezonyokola yo. Inakusumbua sana. Enyokoli yo mingi penza. Kama vile sai niko naongea hapa. Lolenge ngongo na zolo bao. Naona mtu mwanaume. Namoni moto moko mobali. Iko na tatizo ya kazi. Azana mutungi si penza ya mosala. Alipana mademande meakuna. Akoti saba demande bipai na bipai kasi mosala ezo. Magharibi ya leo kazi yake imeshuka. Poko ya lelo mosala na ezo kita. Sitaki simamisha mtu. Nalingi kotele misa mutu te. Ile mikono na tega vile. Kaka maboko yo tangible. Ile probleme moya yenye nakusumbua. Likambo wana moko ezonyokola yo. Nasema moja tu. Nalobi moko kaka. Mwambie Mungu. Lobana nzambe. Maombi ya leo. Lo sambo lelo. Njoo maombi. Yango lo sambo. Yenye taleta majibu. Mema pia no. Ya maombi zote nilishakaomba. Ya lo sambo nyoso na sala. Oh la la. Hallelujah. Maombi ya leo. Lo sambo lelo. Njoo taleta majibu. Yango ndeko mema pia. Ya maombi zote nilishakaomba. Ya lo sambo nyoso na sala. Sema Bwana Yesu. Lobakolo Yesu. Magharibi ya leo. Pokwa ya lelo. Mina rekipere. Na rekipere. Katika imani. Na konzima. Kitu yangu, sema jina ile kitu. Tangali keloko na wana eloko. Na rekipere kitu. Na rekipere loko yo. Kama ni pesa sema pesa, soki kama ni kazi. Tanga mbongo soki mosala loba mosala. Na ikamata leo. Lelo na zui yango. Sami nasema na ikamata, naona Mungu anapanula bibambazi ya ikanisa. Tala tango na lobi na zui yango na moni babi tutwa yemi nene ya. Na muandike siku ya leo Bwana amepanua ikanisa. Tala koma mokola lelo eglizo yemu nene kolo asali. Mungu anaipanua. Kolo yesi eglizo monene. Sema leo. Loba lelo. Na kamata. Na zui. Kitu yangu. Eloko nanga. Sema yo jina na kamata. Nanga yango na zui. Siku ya leo. Kolo lelo. Kitu yangu. O eloko nanga. Mungu wa ima zapao. Nzambe etumbelo yo. Mungu wa sepak bandala. Nzambe sepak bandala. Mungu wa mbinguni. Nzamba lola. Mwenye uliniumbaka. Okeli nanga. A partir ya leo. Bandale lo. Hii mateso. Inafika mwisho. Ekomina suka. Na rekipere baraka yangu. Na rekipere mapamboli nanga. Tia kukifua. Tia yango na tolo. Tia ile kitu kifua yako. Tia ile kitu kifua yako.
anza sema leo mina rekipere grade yangu ya kiroho, mina irekipere. Kama ni biro yangu, mina ikala ndani. Sa unasema na ikala no na ikala, so nasema na ikala kiti yako vile gisu na ikala. Mungu anakuikalisha mdestine yako. Mungu anakuikalisha mdestine yako. Amen. Betela Yesu Kristo maboko makasi na mololo. Haleluya, haleluya, haleluya. Telemaka tokumisa nzambe na esengo. Tozo fete victoire na biso. Elongo na bayembi tozo bonzela nzambe yaka na ofranda o. Soko bongisa kipe dime we nango. Kitungo ezali wana colonne ezali pona action de grâce soki o prépara kipe yango. Tokei bayembi. Je chanterai de tout cœur les merveilles de mon papa Yahweh. Il m'a ôté de ténèbres, il m'a délivré de tout